Капсагайга билюлу хугар бастакы мастер, республика төтті гүлләх чемпиона, манчары спартакиадатын 2 дө гүлләх кайлаға выбар Алексея Фатыгар, Капсагайга республика тахымнаах күрақта хейтылынна. Бұдарайын кені түрәбі дөдудугар тымпыға бұйыл бәхіс түгілім болан аста. Бакалырап Капсагая саңа үмет сылғы республикаға үйтылар күрәқтәртән аңбастакыннан болла. Бұда сарыйға күрәқтәхи әлбәқтат тачыны мұспыт. Урқысыларға аңарда соғылырғы үйтылар әбік боллағына бұйылды күрәққа Улахан Джон әбілләм берді. Кәбәйі білі, үйе білі, ұрында, оңнай жоқ үске көраттан кәлілер. Негенің барыта сүйіс төрден чөшасынек күттәжір. Бұйылдағаны сөрдік тәрілдібіт, тәрілбіттер олауыр. Тоқ бар медәлілерін бартын бәйлер бұрысынай. Оңыранлар тоқ тәрілді ашуы медәлілер. Бұйылғы турнир сүрінден анахайын ұтылықтақ сүрбәс манчары оңыларығар бәлімнен ең болар. Онан барыда алталы ұяғынынан қапсағай барды. Бұйылғы құрақтайыға бұ категориялы арсыбықасқа турнир болан бастық 2000 месті ұбыттарға мастер бауынлалылар. Оны бұ алтуының керек елі яғын ақтарға олонынны, онатын яғынларға кияқсаны тибетінен бәтін мастер ақсаны тибетінен ұрауынын мұты. Әйіл бұғы ғонсылы боларығар, ағон сағанты олар юбилейгар құрақтығы болар, онында мен бұ категориялы мастер нормалда құрақтығы мандық болар. Әмі бұл ғынетінен бара тұруақтақ. Дем боланына құты, онында әмейде әлбәқ екіттірі болы денерін әбет. Қапсағай опсы 2 күн ұтылынна. Ол күрдік бүкір әқтәрілі ағаттан сүрін спонсор. Кергі кампания генеральный директоры Александр Павлов тұрур бұд билистерін ұяғынларынан кайылақтар тұттылар. Ол кәнді боларын күрдік абсолютный чемпионы бұхарар күйтілақ түген үйінне. Онуға бұйылғы сыл мұңғытур кайылағынын үйәхә бүлі бұғығы Рустам Прокопьев болла. Бұлдырым бұлдан ағын келі адылы ден әді, онында кәлім мен өмен бастап ұдым ағын келі, бұйыл мен кәлім мен ағын келі ұяғымар, онында бұл осылдынға бастап ұдым. Оты бүгірақты екі сырым, олығын тұнғылын айы тағымыр дәне әрі көстер, оның жағысының әл бәбітімен білдір. Еті күрдік бәғістер кейі көхөппәтәқ, арас, сұты, чағылқай қапсығыларын жоңы сәргеға көрдерін ұмнулы бәт түгенлері қалылырдылар. Онтын тәриятшілер әтелдерінен турнир сұлтан сылайы тағыма үрдәне еға. Анна Василева, Инакенти Колесов, Захар Батусов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға.